Hello friends, so welcome to my channel. So तपाईहरुले हेर्न सक्नुहुन्छ म तपाईहरुलाई चाहिँ आज विन्डोज 8 र विन्डोज 8 र 8.1 को सर्टकट की को बारेमा भन्न गइरहेको छु आजको टपिक रहेको छ विन्डोज 8 को केही सर्टकट कीहरुको बारेमा। सो तपाईहरु ध्यान दिएर हेर्नु होला र यस च्यानलमा पहिलोचोटि हुनुहुन्छ भने च्यानललाई प्लिज लाइक र सब्स्क्राइब गरिदिनु होला र कमेन्ट पनि गरिदिनु होला ताकि भोलिको दिनमा अझ यस्तो भिडियोहरु बनाउन चाहिँ मोटिभेसन भेटिरोस्। Okay, the following table contain the common keyboard shortcut Windows 8.1 and Windows RT 8.1. Okay, यो चाहिँ कमन सर्टकटहरु चाहिँ जुन तपाईहरुले बेसी जान्नै पर्ने हुन्छ त्यस्ता कीबोर्ड सर्टकटहरु चाहिँ मैले लिएर आएको छु। सो तपाईहरुले हेर्न सक्नुहुन्छ। Okay, press the key to do this. Okay, Ctrl C, Ctrl plus P. Copy the selected item. This सबैमा उस्तै हुन्छन्। Ctrl S for the selected item. Ctrl V Shift plus is the selected item. Ctrl plus V, Ctrl Z to undo the action. Okay. Ctrl Z हेर्न सक्नुहुन्छ। Undo the action. Okay. Ctrl Alt plus tab switch between the open apps. Alt plus F for close active item and exit the active apps. Windows logo key plus L lock your PC or switch accounts. Windows logo key plus the display and hide the desktop. Windows logo key plus D water display and hide the desktop. हामीले डिस्प्लेलाई चाहिँ डेस्कटपलाई चाहिँ हाइड गर्न सक्छौं। डिस्प्ले र विन्डो लोगो की प्लस एल ले विन प्लस एल ले तपाईले पीसी लाई लक र स्विच अकाउन्ट गर्न सक्नुहुन्छ। ओके, अल्ट प्लस F4 ले चाहिँ क्लोज द एक्टिभ एन्ड एक्जिट द एक्टिभ एप। अल्ट प्लस ट्याब ले चाहिँ स्विच बिट्विन ओपन एप हामीले चाहिँ एपहरु चाहिँ स्विच गर्न सक्छौं। एन्ड न्यू ट्याबहरु जुन चाहिँ हाम्रो गुगलमा खोलेको कन्ट्रोल जेड अन्डु एक्सन। अब केही मिस्टेक भएको छ भने त्यसलाई चाहिँ कन्ट्रोल जेड ले अन्डु गर्नुपर्छ। अनि त्यसपछि कन्ट्रोल प्लस बी पेस्ट द सेलेक्टेड आइटम। कन्ट्रोल एक्स भनेको कट, कन्ट्रोल सी भनेको कपी भनेको सबैलाई थाहै छ। कन्ट्रोल ए ले सिलेक्ट अल हुन्छ अनि बेसिक विन्डोज सर्टकट। द फलोइङ टेबल कन्टेन न्यू कीबोर्ड सर्टकट दैट यू कैन यूज इन विन्डोज। ओके, अर्को रहेछ विन्डोज लोगो की प्लस स्टार्ट टाइपिङ सफ्टवेयर पीसी। की प्लस स्टार्ट टाइपिङ एउटा कमान्ड फंक्शन जस्तै विन्डोज की प्लस विन्डोज की। अब यहाँ चाहिँ हामीले यहाँ के टाइप गर्नुपर्छ। ओके, सो टाइप गर्नलाई चाहिँ ओके म यहाँ कन्ट्रोल सी ओ ए भनेर टाइप गरे, कन्ट्रोल प्यानल खोलिसके। यसको लागि चाहिँ तपाईं सर्च पीसी भित्रको एप्सहरु खोल्नलाई चाहिँ सजिलो हुन्छ। ओके, त्यसपछि कन्ट्रोल प्लस plus minus control zoom in or out large number of items link app into the status screen. Control plus scroll wheel zoom in or out of large number of items like have spin to the status screen. Window logo key plus C open the charms in an app. Open the command for the app. Window logo key plus F or open the search tab to sort the files. Window logo key plus open the share charm. Window logo key plus L open the setting charm. Open the device charm. Okay, Windows logo key plus O lock the screen orientation portrait and landscape. Windows logo key plus Q just Windows 10 का shortcut जस्तै रहेछ। Open the search charm to the everywhere. Open the search charm to search everywhere or within an app. Open app if app support the app search. Okay, फेरि मेरो चाहिँ सपोर्ट गर्छ विन प्लस क्यू। ओके, यो चाहिँ हामीले यहाँ देख्न सक्नुहुन्छ। सर्च गर्दा विन्डोज लोगो की प्लस एस ओपन द सर्च चार्म टु सर्च विन्डोज। यो चाहिँ तपाईहरुलाई विन्डोज 8 को लागि हो चाहिँ। अब
हाम्रो चाहिँ अब विन्डोज 10 रहेछ अहिले विन्डोज लोगो की प्लस show the available command in the app. So you can also see something and the option by going to the settings when the app is open. Okay, windows logo key plus the show command available in the app. Windows logo key plus Z. तो यहाँ त अब हाम्रो जे अब विन्डोज 10 विन्डोज 8 मा चाहिँ काम गर्ला है विन्डोज लोगो की प्लस स्पेस बार switch input language and keyboard layout हेर्न सक्नुहुन्छ Windows logo key plus control plus is change the previously selected input. Windows logo key plus tab cycle through recently used app except desktop app. Windows logo key plus control plus cycle through the recently used app except desktop app. हेर्न सक्नुहुन्छ cycle through the recently used app. Windows logo key plus shift plus tab cycle through recently used app except desktop app in reverse order. First period snaps an app to the left. Windows logo key plus cycle through open app. Stop and exit the current task. Windows logo key Control plus Shift plus B. Wake PC from black or blank screen. Okay. Control plus Shift plus B. Blank screen बाट चाहिँ हामीले चाहिँ wake up गर्न सक्छ Control Shift plus B. General keyboard shortcutहरु चाहिँ तपाईहरुलाई F1 display health F2 ले चाहिँ rename the selected item F3 search for the file or folder F4 display the address bar file list in the file explorer. F5 refresh the active window. F6 cycle through the screen element in the windows on the desktop. F10 activate the menu bar in the active app. Alt plus F4 close an active item or exit the active app. Alt plus escape cycle through item in order to be there opened. Alt plus underline later perform the command for that later. Alt plus enter display the property for the select item. Alt plus space bar open the shortcut menu for the active windows. Alt plus later available back. Alt plus right arrow forward. Alt plus page up move up one screen. Alt plus page down move down one screen. Alt plus tab switch between the open app desktop. Control plus F4 close the active document. In apps that are full screen and allow you to have the multiple document open simultaneously. Control A select all item, Control C copy, Control D delete or directly you can press delete button press गरेर direct delete गर्न सक्नुहुन्छ recycle गर्न सक्नुहुन्छ फाइल Control plus R भनेको refresh the active window or F5 press गरेर पनि काम गर्छ Control plus B ले paste गर्छ Shift plus insert ले पनि paste गरेर Control S for the selected item. Okay. Control Y redo an action. मैले तपाईलाई द मात्र भनेको थिए Control Z त undo the action. Control plus ले चाहिँ zoom in. Control minus ले चाहिँ Control plus or Control minus zoom in र out गर्ने काम गर्छ जस्तै Control plus or Control minus ले. Okay. Okay, Control plus mouse scroll press first change the size of the desktop item, zoom in or out large number of items like the queen list screen. Control right arrow move the cursor to the beginning of the next word. Control plus left arrow move the cursor to the beginning of the previous word. Okay, move the Control plus down arrow move the cursor to the beginning of the next paragraph. So हेर्न सक्नुहुन्छ तपाईहरुले Control plus open starter or Control Shift plus escape open task manager. Control Shift with an arrow select a block of text. Control plus Shift Control plus space on the Chinese input method. Okay. Control plus space audible. So Shift plus F10 display the shortcut menu for the select item. Shift plus arrow key. Shift plus delete the select item. Without moving it to the recycle bin first, right arrow open the next menu to the right or open the sub menu. Left arrow open the next menu to the left or close the sub menu. Escape, stop or leave a current task. So that's it.
आजलाई तपाईँहरूले चाहिँ हेर्न सक्नुहुन्छ। ओके, पज गरेर चाहिँ तपाईँहरूले यो टिप्न सक्नुहुन्छ र याद गर्न सक्नुहुन्छ। यो विन्डो 8.1 को लागि चाहिँ एकदमै आवश्यक सर्टकट की हो र सर्टकट कीले चाहिँ हाम्रो कामहरू चाहिँ एकदम सजिलो बनाउँछ। सो थ्याङ्क यू फर वाचिङ दिस भिडियो। च्यानलमा चाहिँ पहिलोचोटि आउनु भएको छ भने प्लिज च्यानललाई लाइक र सब्सक्राइब गरिदिनु होला। आगामी दिनमा अझै यस्ता भिडियोहरू बनाउन सजिलो होस्। थ्याङ्क यू।